Bismillahir Rohmanir Rohim. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnore cúkuriya. Aziya budbar, 29 tarík, 10 mac, 2025 or hóboror surhi. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr lorai ar mukabela ókkolor zoriya zalem Mog pablik ókkol ar Mog bagi ókkol dái zargói de yíanor hóbor. Arkan Army Mog bagi ókkole sair zon Bangladecór zailla nafdoijjat mazé mas saádde éntu dóri loigiyói. Maungdaw elakat honó hosúri sára Rohingya ókkolore terrorist Mog bagi ókkole gereftari gorér. ASEAN decór sóddar Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor corot ókkol manibólla buli Bormar military kaunsilore hókum goijjé de yíanor hóbor. Onoráre hoiyí de iínor babote aró kessú buzái hoiyúm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State or Maungdaw elakat mazé asé de Mog pablik edde, Morong edde, Cang edde, aró oinno zati ókkol ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loi, RSO, Rohingya Solidarity Organization loi, RIM, Rohingya Islami Mahaz, e tini Rohingyar gurufór torfóttun Maungdaw elakat mazé dinottú dine lorasora ar lorai fozzat ókkol bari aiyédde yíanor zoriya Mog pablik edde aró oinno oinno bezati Mog ókkolor torfóttun honó hefazot nái de yíanor zoriya Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje de dhái ókkolor dhore nizor farattún oinno oinno sefti asé de endilla zagat mazé dái zargói de yíanor fúañtiyane aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr lorasora Maungdaw elakat mazé becá beci bari aái zargói de yíanor zoriya Mog koum ókkol nizor foranore basaibólla buli ARSA r dhore Maungdaw ttún Butidong elakar uzu lori zargói buliyó Arkan State or riport mutabek zana giyé. Aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr bolbola ókkol Arkan State or bútore bari aái zargói de yíanor zoriya Mog pablik edde zalem Mog bagir military ókkol becá beci sinta gorí aiyédde yíanor fúañtiyane aró endilla dec bidecót mazé asé de Rohingya ókkolore ettefakor sáñte muúmikká Arkan State or bútore ek óiyore zalem Mog bagir loiyore lorai gorí zaibólla buli goto 26 tarík Oktobar 2025 ot mazé ARSA r torfóttu miting goijjé de íbat mazé ARSA r torfóttu aros goijjé de yíano zana giyé. Aró endilla ARSA r lidar Abu Ammar Jununilla buli hámica dua gorí zaibólla buli ARSA r freedom fighter ókkolor torfóttun official bafe Rohingya zatire aros goijjé de yíano zana giyé. Yían óiye de ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr riport. Goto cómbar din Global Arkan Networkor torfóttun hóbor yíanore zahér goijjé, sair zon Bangladecór zailla un Bangladecór címa kros gorí Arkan Stateor bútore góliyore endilla mas dóredde thaimot mazé taráre Arkan Army Mog bagir torfóttun gereftari goijjé buli hoi Global Arkan Networkor torfóttun zahér goijjé. Dóri nigiyé de zailla unor nam óiye de Nur Kamal, Cofi Alom, Abul Kalam, arek zonor nam óiye de Abdur Rahman, tará biyaggún Teknafor bacinda de yíano zana giyé. Aró endilla Bangladecór sorkaror torfóttun 22 din for mas saibólla endilla zailla ókkolore ejazot diyé de yíanor fúañtiyone taráre doriyat mas saitó laimmé dé éçe bútore endilla taráre Arkan Armi Mog bagi ókkole gereftari goijjé hoói endilla farailla manúic ókkole hoiyé. Yián óiye dé Arkan Stator riport. Bangladec Cox's Bazar Ukiya elakar Balukhali rifuzi kemot Bangladecor refor torfóttun obizan solaiyé dé éçe kem 10ot nicár theblet ókkol faiyé dé yíanor fúañtiyéne 50 bosóijja uggúa maiyafuaré refor torfóttun gereftari goijjé dé yíano zana giyé. Gereftari goijjé dé maiyafua íbar nam óiye dé Gulbahar, íba kem 10ot táke dé yíano refor torfóttun elan goijjé. Oktobaror 4 taríkot refor torfóttun kemot mazé obizan solaiyé dé yíanor fúañtiyéne endilla lakór uore foijjonto nicár theblet ókkol faiyóre kem 10ottún maiyafua íbaré gereftari goijjé buli hoói refor torfóttun sáf sáf gorí elan goijjé. Aró endilla nicár theblet ókkol besa kina zari tákedde óito gilé kem 10or manúic ókkolor solafira goitté mockil óibo hoói refor torfóttun hoiyé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla moóntur aiyédde hálotot mazé endilla nicár theblet ókkol dóra foredde óito gilé refor torfóttun endilla kanun mutabek sáñza di zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Bangladec Ref riport. Goto 26 tarík lóti ASEANor torfóttu Malaysiat mazé boiçókot boiccé dé íbar faisala mutabek endilla Bormar zalem militari kaunsilore fañssán corot Malaysiar hókumotor torfóttun diyé dé íinoré mani loi za foribó buli hoói ASEANor bútore asé dé dec ókkole dé Malaysiar hókumotor torfóttun sáf sáf gorí aros goijjé dé yíanor fúañtiyéne. Aró endilla Bormar militari kaunsile ASEAN decór endilla corot ókkol no manedde yíanor zoriya Bormar hókumotoré ASEANor mitingot cámil óito no dedde yíano ASEANor foren ministaror torfóttun hoiyé dé mutabek zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Bormar militari kaunsilor torfóttun decór bútore asé dé pablik manúic ókkolor uore dhoilla bodhoilla hámela ókkol gorí zadde yíanot mazé honó ekkán cántir torof no gorédde yíano ASEANor mitingot mocora goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé ASEAN decór riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share goróiya, onorá biyággulúngoré Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.